Ҫӗнтерӳ кунӗ пирӗн халӑхӑн аслӑ, мӑнаҫлӑ куҫҫулӗ уявӗ. Шел пулин те, вӑрҫӑ ветеранӗсен шучӗ ҫулсерен чакса пырать. Пирӗн вӗсене хамӑрӑн вӑй-хал ҫитнӗ таран пулӑшмалла. Тепӗр чухне ырӑпа чӗнсе калаҫни те вӗсен кӑмӑлне ҫӗклет, вӑрҫӑ суранӗсем ҫинчен манма пулӑшать. Телейлӗ пурӑнма пире мирлӗ пурнӑҫ кирлӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ку эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Хӗвеллӗ те ырӑ кун 1954 ҫулта ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи илемлӗ Ҫӗнӗ Шӑхаль ялӗнче телейлӗ те туслӑ ҫемьере Анатолий Иванович Куракин ҫуралнӑ. Халӗ вӑл Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнать. Шкул хыҫҫӑн Чӗмпӗрте ӗҫленӗ. Тольятти хулинче хӗсметре тӑнӑ. 1979 ҫулта Фаина Валентиновнӑпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Сергей ывӑлӗпе Лариса хӗрне ҫуратса ӳстернӗ. 1977 ҫултан пуҫласа 1997 ҫулччен Анатолий Иванович шалти ӗҫсен тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫленӗшӗн ӑна тав хучӗсемпе, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш степеньсемлӗ медальсемпе чысланӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та ӗҫсӗр лармасть. Уй-хир тырӑ пулӑран пуян, вӑрман, паллах, кӑмпа-ҫырларан. Пирӗн Анатолий Иванович вара ырӑ кӑмӑллӑ, таса чунлӑ, хастар та тарават тус-юлташ тата тус-тӑванпа пуян. Паянхи тулли кӗрекере те мӗнпур ҫывӑх ҫыннисем пур кӑмӑлтан ыр сунса ҫуралнӑ кунӗпе саламлаҫҫӗ. Кил-ҫурта ҫирӗп тытса, йывӑрлӑха парӑнмасӑр шав мала талпӑнакан мӑшӑра, аттене, шӑллӑма, кукана, чыслӑ ҫыннӑмӑра, Анатолий Ивановича утӑмсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх тата сывлӑх сунаҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑлшӑн, май килнӗ таран ӗҫпе ӑслӑ канашпа пулӑшнӑшӑн тав тӑваҫҫӗ. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе пӗр ывӑнми, пӗр такӑнми утма вӑрӑм кун-ҫул тата телей сунаҫҫӗ. Паянхи ҫуралнӑ кунпа чунтан-чӗререн хисеплесе, тӗнчери пур ырлӑха курма сунса илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр. Чунтан савӑнса Фаина мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе хӗрӗ Зойӑпа Зинаида аппӑшӗсен ҫемйисем. Ҫаврӑнса эп пӑхрӑм каялла. Ах, чупать ачалӑх сӑрталла. Пӗрмаях килет пуль вылясси. Шӑнкӑрав пек янӑрать сасси. Шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм. Савӑнса кулсан, савӑнса кулсан, шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм. Выляса юлсан, выляса юлсан. Хаваспа эп пӑхрӑм тавралла. Савӑнса ман ҫамрӑклӑх ташлать. Вӑй-хӑват кӗрлет кӗлеткинче. Илӗртет вӑр-варлӑх ӗҫӗнче. Ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Ҫунатна сарсан, ҫунатна сарсан, ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Вӑйлӑрах пулсан, вӑйлӑрах пулсан. Тинкерсе пӑхрӑм малалла. Шурӑ ҫӳҫлӗ ватлӑх пулмалла. Аллине туя тытса хуллен. Вӗттӗн-вӗттӗн ҫывхарать куллен. Шурӑ ҫӳҫлӗ манӑн ватлӑхӑм, эс ларса кансан, эс ларса кансан. Шурӑ ҫӳҫлӗ манӑн ватлӑхӑм. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Шупашкар районӗнчи йӑла управленийӗн ушкӑнӗ Ҫӗньял Покровски пунктӗнче нумай ҫул ӗҫленӗ Мария Порфирьевна Шуркинӑна 100 ҫулхи чыслӑ юбилейпа саламлать. Хисеплӗ Мария Порфирьевна, эсӗ ӗҫтешӗсемшӗн, таврари халӑхшӑн питӗ паллӑ, сумлӑ ҫын. Ӗҫре яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Хӑв питӗ пултаруллӑ пулнӑ пирки ҫамрӑксен яланах пулӑшса вӗрентсе пурӑннӑ. Мария Порфирьевна Пархикасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Кӳршӗ ял каччипе мӑшӑрланса икӗ хӗр ҫуратса пӑхса ӳстернӗ. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр, эсӗ яланах паянхи пекех хитре те сывлӑхлӑ пул, хурлӑх санран аякка пурӑнса тӑтӑр. Ӗмӗрех пурнӑҫу тулӑх пултӑр, ачусене савӑнтарса пурӑн. Эпир сана юратса, хисеплесе илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Пирӗн хушӑра ҫакӑн пек кӑмӑл та сумлӑ ҫын пурришӗн хӗпӗртетпӗр. Эсӗ паянхи кун пирӗнпе пӗрле пулнишӗн питӗ савӑнатпӑр. Саламласа районти йӑла управленийӗн ушкӑнӗ. Астӑватӑн-и, анне, сӑпкара сиктернине? Иртнӗ ыйхӑсӑр ҫӗрсем, йӗнӗ эп ӗсӗклесе. Ун чух эсӗ ҫывӑрман, Шуҫӑмччен эс куҫ хупман, Чун канӑҫне эс курман, Ман ҫумран эс пӑрӑнман. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, Ытарайми манӑн анне, хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Ах, иртеҫҫӗ кунӗсем, ах, вӗҫеҫҫӗ ҫулӗсем. Ачалӑхӑм ман иртет, уйрӑлма вӑхӑт ҫитет. Тухса кайрӑм инҫете, кураймастпӑр пӗр-пӗрне. Пурпӗрех сана, анне, манаймастпӑр ӗмӗрне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Ватӑлатӑн-ҫке, анне, утса пурнӑҫ ҫулӗпе. Шав-шӑлатӑн куҫҫульне, шурӑ тутӑр вӗҫӗпе. Пире эсӗ юратан, пире эсӗ каҫаран, пире эсӗ кунсерен кил умне тухса кӗтен. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне, хитре анне. Паян эпир сирӗн кӑларӑмпа усӑ курса ҫывӑх ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, юратнӑ аттене, асаттене, кукаҫине, Красноармейски районӗнчи Нимӗчкасси ялӗнче пурӑнакан Юрий Дмитриевич Александрова 60 ҫулхи юбилейпа саламлама васкатпӑр. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑм йышлӑ ҫемьере ӳснӗрен мӗн ачаран ӗҫе хӑнӑхса юратса ҫитӗннӗ. Шкул хыҫҫӑн Ҫӗрпӳри ял хуҫалӑх техникумӗнче вӗреннӗ. Ун хыҫҫӑнах Удмурти Республикинче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Салтакран таврӑнсан Шупашкарти педагогика институтӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ. 34 ҫул вӑл Алманчри вӑтам шкулта тӑрӑшнӑ. Ачасене физкультурӑпа, спортпа туслӑ пулма вӗрентнӗ. Ҫавӑн пекех ултӑ ҫул шкул директорӗнче ӗҫленӗ. Аттепе анне пӗрле икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Пурне те аслӑ пӗлӳ парса ура ҫине тӑма пулӑшнӑ. Халӗ ачисем пурте ҫемьеллӗ, пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупнӑ. Пирӗн атте ӳсекен ӑрушӑн тӗслӗх пулнӑ. Шывра путакан ҫынна ҫӑлнӑшӑн медале икӗ хут тивӗҫнӗ. Халӗ те вӑл пурне те пулӑшма тӑрӑшать. Тивӗҫлӗ канура пулсан та алӑ усса лармасть. Аннепе пӗрле картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. Хаклӑ та юратнӑ мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, асатте, кукаҫи, тӑванӑм. Ҫуралнӑ кунпа эпир сана пурте чӗререн саламлатпӑр. Ута ҫулу такӑр пултӑр, ӗмӗрӳ вӑрӑм килтӗр. Чунра лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫалантӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Юратнӑ та ҫывӑх ҫыннусем яланах санпа юнашар пулччӑр. Малашне те аннепе килӗшнине упраса, пире савӑнтарса пурӑнма ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Пурин ҫумне ырри, телей перекенни хушӑнсах пытӑр. Тавах сана ырӑ кӑмӑлушӑн, хӗрӳ чӗрӳшӗн. Ҫуралнӑ кунпа сана. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ Наталья Андреевна, икӗ ывӑлӗпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, тӑватӑ мӑнукӗ тата мӗнпур тӑванӗ. Атте, ларсан эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паянхи кун эпир пурнӑҫри чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, пӗр-пӗрне ҫурт сӑмахран ӑнланакан савнӑ мӑшӑра, пирӗншӗн чунне паракан юратнӑ аттене хисеплӗ шӑллӑма, ӑшпиллӗ пиччене кукана, ытарайми кӗрӗве, йыснана, ҫывӑх тӑвана, Елчӗк районӗнчи Аслӑ Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Николай Васильевич Васильевпа сумлӑ ҫавра юбилейпа чун-чӗрери чи ырӑ туйӑмпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр сӑпайлӑ та хисеплӗ, ӗҫчен те тараватлӑ, йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Василий Изосимовичпа Вера Васильевна пӗр ывӑл та икӗ хӗр пӑхса ӳстернӗ. Николай Ҫӗнӗ Пӑвари вӑтам шкултан вӗренсе тухнӑ та салтака кайма ят тухсан хӑюллӑ та маттур каччӑ пограничник пулса Тӑван ҫӗршыв чиккине хуралланӑ. Ҫар ретӗнче таврӑнсан Елчӗкри милици уйрӑмне ӗҫлеме кӗнӗ те мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен 25 ҫул чунне парса ӗҫленӗ. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ. 2017 ҫулта полици майорӗ званине тивӗҫнӗ. Кире пукан йӑтассипе те спорт маҫтӑрӗн кандидачӗ пулса тӑнӑ. Ҫамрӑк каччӑ 1999 ҫулта Ҫӗнӗ Пӑвари чипер те пултаруллӑ хӗрпе Алена Геннадьевна Модарисовӑпа тӗреклӗ ҫемье ҫавӑрнӑ. Юратса та килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Николай Васильевич полици ӗҫченӗ. Алена Геннадьевна терапи врачӗ. Ялан пӗр-пӗрне хавхалантарса пыракан мӑшӑр ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Денис ывӑлӗ аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн халӗ салтакра, Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлет. Юратнӑ хӗрӗ Кристина ялти шкулта вуннӑмӗш класра тӑрӑшса вӗренет. Тавах сана, шанчӑклӑ мӑшӑрӑм. Йывӑрлӑхсенчен хӑрамасӑр пурнӑҫа малалла ертсе пыраканӑм, хисеплӗ кил тӗрекӗ. Тавах сана юратнӑ аттеҫӗм ачусене пурнӑҫ парнеленӗшӗн, ӑшӑ та усӑллӑ канаш-сӗнӳсемпе пулӑшса пынӑшӑн. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, эс пуртан пирӗн ҫемьере туслӑхпа ҫепӗҫлӗх хуҫаланать. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, чӗррен хисеплетпӗр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, нихӑҫан иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, ӑнӑҫусем сунатпӑр. Яланах хальхи пек ырӑ та маттур, ӗҫчен те пултаруллӑ, мал ӗмӗтлӗ те хавхалануллӑ пул. Эпир санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Николай Васильевичпа Алена Геннадьевнӑн кил алӑкӗ тӑванӗсемшӗн яланах уҫӑ. Тарават та ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илсе ӑсатаҫҫӗ вӗсем. Хӑвӑрӑн ырӑ кӑмӑлӑра кура пурнӑҫӑр малашне те пархатарлӑ пултӑр. Ырлӑхпа, ҫемйӗрпе савӑнса нумай ҫул пурнӑҫ ҫулӗпе тикӗс утма ҫӳлте Туррӑмӑр вӑй-хӑват патӑр сире, теҫҫӗ мӗнпур тӑванӗ. Юбилейпа ыр сунса савнӑ мӑшӑрӗ Алена, Денис ывӑлӗ, Кристина хӗрӗ, пӗтӗм ҫывӑх тӑванӗ. Уявпа саламласа илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтасшӑн. Салам пултӑр пурне те! Телей кайӑкӗ паян ларчӗ чӳрече умне. Тӗнчене илем кӳме килнӗ эсӗ ҫӗр ҫине. Сан валли паян йӑлтах чечексем, ӑш сӑмахсем. Пухӑннӑ кунта пӗрле сана савакан ҫынсем. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун, ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн, ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун, ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн, ку санӑн кун, ку санӑн кун. Улӑхри сар чечексем тухрӗҫ вӑйӑ картине. Пултӑр пурнӑҫу тулли, ҫеҫке пек ялан хитре. Ӑнӑҫу мӗн пур ӗҫре, кӗттӗр яланах сана. Кашни кун ыйтмасӑрах телей килтӗр хӑнана. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун, ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн, ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр, чунтан юратнӑ мӑшӑр, анне, асанне. Елчӗк районӗнчи Кармал ялӗнче пурӑнакан Лидия Петровна Краснова ҫу уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче хӑйӗн 75 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ҫак ялта ҫуралса ӳссе хӑйсен ял каччипе Илья Красновпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем икӗ ывӑлпа пӗр хӗр пӑхса ҫитӗнтернӗ, аслӑ ҫул ҫине тӑратнӑ. Халӗ ӗҫҫисем ҫемьеллӗ, май пур таран яла пырсах ҫӳреҫҫӗ, ашшӗпе амӑшне пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Лидия Петровна колхозра вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Хӑйӗн мӑшӑрӗпе вӗсем 50 ҫул ытла шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Ял-йышра ырӑ ята тивӗҫнӗ. Тӑвансемпе те ҫирӗп ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Ачипе мӑнукӗсене юратаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑра пулсан та алӑ усса лармасть пирӗн анне. Кил ӑшши, пахча ӗҫӗсем кил яланах ҫирӗп алӑра. Пушӑ вӑхӑтра чӑлха-нуски ҫыхать, тӗрлет, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм пӑхма юратать. Эпир Лидия Петровнӑна юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, телей иксӗлми ӑнӑҫу сунатпӑр. Илемлӗ юрӑ чун ҫывӑхне пытӑр, кӑмӑлна ҫӗклетӗр. Саламлаканӗсем Славӑпа Володя ывӑлӗсем, кинӗсем, Лена хӗрӗ, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем Галина, Кристина, Данил, Миша, Юля, кӗҫӗн мӑнукӗсем Инессӑпа Игнат, тӑванӗсем, тӑхлачипе хӑтисем. Шӑматкун каҫхине кӗмӗл уйӑх тухсан акӑш пек улӑх урлӑ шусан ҫак юра итлеме, ҫак юра сиреме чун савни кантӑкна уҫса яр. Ҫак юра итлеме, ҫак юра сиреме чун савни кантӑкна уҫса яр. Шӑматкун каҫхине ҫӑлтӑрсем ҫуталсан кӗмӗл купӑс ҫумра макӑрсан ҫак юра итлеме, ҫак юра сиреме чун савни кантӑкна уҫса яр. Ҫак юра итлеме, ҫак юра сиреме чун савни кантӑкна уҫса яр. Юратакан пулсан, ҫӑлтӑрсем ҫухалсан, шурӑмпуҫ ҫутипе тӗр-тӗрлер. Эсӗ манӑн пулсан, эпӗ санӑн пулсан, ҫак юрра пӗр-пӗрне парнелер. Эсӗ манӑн пулсан, эпӗ санӑн пулсан, ҫак юрра пӗр-пӗрне парнелер. Шӑматкун каҫхине кӗмӗл уйӑх тухсан акӑш пек улӑх урлӑ шусан ҫак юра итлеме, ҫак юра сиреме чун савни кантӑкна уҫса яр. Ҫак юра итлеме, ҫак юра сиреме чун савни кантӑкна уҫса яр. Ҫак юра итлеме, ҫак юра сиреме чун савни кантӑкна уҫса яр. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр Анатолий Андреевич Евграфов Красноармейски районӗнчи Еншик Чуллӑ ялӗнче ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Эпир ӑна 70 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Анатолий Андреевич пӗчӗкрен ӗҫ тӗлне пӗлнӗ, тыр та вырнӑ, ӗне ҫитерме ҫӳренӗ. Шӑлӗсене нумай пулӑшнӑ. Шкулта лайӑх паллӑсемпе вӗренсе тухсан Шупашкара ҫул тытать. Токарь-сварщик профессине алла илет. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчи химпромра ӗҫлеме пуҫлать. Ҫамрӑк каччӑна путевка парнелеҫҫӗ, канма яраҫҫӗ. Шел пулин те, амӑшӗ те, ашшӗ те пурнӑҫран уйрӑлса каяҫҫӗ. 1983 ҫулта Анатолий Андреевич яла таврӑнать. Кӳршӗ ял хӗрӗпе Галинӑпа ҫемье чӑмӑртаҫҫӗ. Анатолий колхоза ӗҫе сварщик-токарь пулса вырнаҫать. 1984 ҫулта вӗсен ывӑл ҫуралать. Вӑхӑт иртсен Анатолий районта газ уҫлакан станцине ӗҫе кӗрет. Маларах сменӑпа ӗҫлет, яла ҫӳрет, каярах хваттер илсе Красноармейски салине пурӑнма куҫаҫҫӗ. Ашшӗ килне кӗҫӗн шӑлӗ пурӑнма килет. Анатолипе Галинӑн ҫемйи те хутшӑнать. Андрея Людмилӑна Вовӑна пӑхса ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑлараҫҫӗ. Анатолий час-часах командировкӑсене ҫӳренӗ. Ӗҫре малтисен йышӗнче пулнӑ. Час-часах путевка илме пултарнӑ. Халӗ вӑл тивӗҫлӗ канура. Килте пахчара вӑй хурать. Аслӑ ывӑлӗпе хӗрӗ Мускав хулинче ӗҫлеҫҫӗ. Тепӗр ывӑлӗ ҫывӑхри хулара вӑй хурать. Часах яла килсе ҫӳрет. Вӗсен халӗ мӑнукӗ ҫитӗнет, вӑл икӗ ҫулта. Анатолий Андреевича хуняшшӗ питӗ юратаҫҫӗ. Кӗрӳ килсен ҫав ӗҫе тутарас-ха теҫҫӗ вара. Хуняшшӗ 94 ҫулта ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ. Галина мӑшӑрӗн ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче, Вова ывӑлӗн 13-мӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗсем пулчӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Людмилӑн ҫуралнӑ кунӗ пулать. Ӑшшӑн саламлатпӑр. Ыр сунса юрӑ парнелекенсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗ ҫемйипе хӗрӗ, ывӑлӗ тӑванӗсем, хӑти тӑхлаҫӑсем. Ир те каҫ, ир те каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Киле кӗрсен мӗн сас лайӑх, ача-пӑча сасси лайӑх. Аслашшӗпе асламӑшӗ, кукашшӗпе кукамӑшӗ кинӗсене, ывӑлӗсене хӗрӗпе кӗрӳшне мӑнуксем парнелен ятпа чӗререн тав тӑваҫҫӗ. Аслӑ ывӑлӗпе кинӗн Егор Николаевичпа Марина Юрьевна Петровсен нарӑс уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче пиллӗкмӗш ача Николай ывӑлӗ ҫуралчӗ. Вӑл Канашри ача ҫуратмалли ҫуртра ҫут тӗнчене килчӗ. Карина Николаевна хӗрӗпе Максим Александрович кӗрӳшӗ пепкеллӗ пулчӗҫ кӑҫалхи ҫул. Киринсен виҫҫӗмӗш ачи, Мария хӗрӗ кӗрлаҫӑн вуниккӗмӗшӗнче кун ҫути курчӗ. Михаил Николаевич ывӑлӗпе Анастасия Дмитриевна Петровсен пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Иван ывӑлӗ ҫуралчӗ. Вӑл ҫемьере пӗрремӗш ача. Эпир Николай Николаевичпа Вера Васильевна Петровсем хамӑрӑн тӗпренчӗкӗмӗрсене чӗререн саламлатпӑр. Кун-ҫулӑр вӑрӑм, сывлӑхӑр чӑваш юман пек ҫирӗп пултӑр, вӑй-халӑр хушӑнсах пытӑр, кулленхи пурнӑҫра Турӑ пулӑшсах пытӑр, йӑл-кулӑ витӗртен ан кайтӑр, мӑнукӑмсем сывлӑхлӑ ӳсчӗр, пире малашнехи пурнӑҫра савӑнтарса тӑччӑр. Хӗрарӑм кӑна этеме пурнӑҫ парнелеме пултарать, ҫавӑнпа та хӗрарӑма мухтар юрра парнелеме васкатпӑр. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене. Анать пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать. Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан мухтав юрри. юрри юрлар. Ҫӗр ҫинчи пӗтӗм япалана аннен чӗрин ӑшши ҫутатать. Эпир пурӑнакан ҫурта та, сӗтел ҫинче ҫӑкӑра та, суйласа илнӗ пурнӑҫ ҫулне те. Пиртен кашниех хӑйӗн амӑшне ырми-канми ӗҫченлӗхӗшӗн, ачисемшӗн хыпкаланса ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑрмасӑр ирттернӗ каҫсемшӗн, хамӑра чунтан юратнӑшӑн чӗререн тав тӑвать. Ҫак юрату пирӗн пурнӑҫа пуянлатать, пире татах та пуянрах тӑвать. Чи хаклӑ та юратнӑ, ытарайми аннене, ырӑ чунлӑ асаннене, кӑмӑлӗпе ҫепӗҫ те пултаруллӑ хунямана, тӑванӑмӑра, Тутарстан Республикинчи Чистай районӗнчи Анат Кӑтрата ялӗнче пурӑнакан Мария Алексеевна Павловӑна ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Анне чи ҫемҫе те кирлӗ сӑмах. Вӑл пире кун-ҫул парнеленӗ, телейлӗ ҫул ҫине тӑратса ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ. Юратнӑран та юратнӑ анне, чи хаклӑ ҫыннӑмӑр. Эпир сана 78 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Санӑн ачусемпе, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе савӑнса кӑна пурӑнмалла пултӑр. Килӗшсе нихӑҫан та ан чактӑр. Эпир, ачусем, яланах сан пата килсе ҫӳрӗпӗр, сана пулӑшса пурӑнӑпӑр. Ҫак паллӑ кун чи ӑшӑ салам сӑмахӗсене йышӑнсан пиртен. Ҫирӗп сывлӑх, ҫемьере телей тата ырлӑх сунатпӑр. Эсӗ таса чуна вараламарӑн, чӑваш хӗрарӑмӗн ырӑ енӗсене упраса ҫак ҫула ҫитрӗн. 78 ҫултан иртсе 100 ҫулхи ҫуралнӑ куна та ҫӗр ҫинчех кӗтсе илесчӗ. Ыр сунатпӑр сана ӑшшӑн ыталаса илемлӗ юрӑ парнелекенсем, салам яракансем, ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Шур чечексем тытса алла Васкатӑп эп тӑван яла. Анне мана курма хавас, Кӗтсе те ывӑнчӗ пулас. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Чӗре вӑл тимӗр мар паллах, Мӗн чухлӗ пӗр сӑлтавсӑрах Сана эп кӳрентернӗ пуль, Ахаль тухмасть вӗри куҫҫуль. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Шел вӑхӑт васкаса иртет, Ак пирӗн уйрӑлма тивет. Мана парса хуплу шӑртан, Инҫе ҫула эс ӑсатан. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа. Хаклӑ та юратнӑ шӑллӑма, пиччене, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Станислав Владимирович Миронова 60 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Комсомольски районӗнчи Хирти Сӗнтӗр ялӗнче ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Вӗсем саккӑрӑн пӗртӑван ӳснӗ. Шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра Аслӑ кассинче ашшӗпе пӗрле комбайнер пулӑшуҫинче тӑрӑшнӑ. 1981 83 ҫулсенче Украинӑра Каменец-Подольск хулинче хӗсметре тӑнӑ. Унтан таврӑнсан шалти ӗҫсен тытӑмӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑрӑшнӑ. Нумай ҫул кӑтартуллӑ ӗҫленӗшӗн Хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Станислав, эпир сана ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӗмӗтленнисем ҫитсе пыччӑр. Ҫумра яланах ҫывӑх ҫыннусемпе шанчӑклӑ тусусем пулччӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур тасы, ырри, телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Саламлаканӗсем пиччӗшӗ, аппӑшӗсем, йӑмӑкӗ, тӑванӗсем. Ирхи сар хӗвелпеле пӗр тан Эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран. Чун ҫутӑ телейпе тулнӑран Юрлать ав сар кайӑкла паян. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Пур ырӑ тӑванӗ васкаса Акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран. Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса Ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ҫавра сӗтел тавра пухӑнса Савӑнать-ҫке мӗнпур ыр тӑван. Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала Ура хуҫа ташлать аялан. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Пирӗн чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑр Элӗк районӗнчи Мӑн Шӗвӗш ялӗнче пурӑнакан Анастасия Васильевна Арсентьева 85 ҫул тутарчӗ. Анастасия Васильевна йывӑрлӑхсене парӑнмасӑр пурӑнма, ачисене пулӑшма ӗлкӗрет. Кӳршӗ-аршӑсем те ун патне пырсах ҫӳреҫҫӗ. Вӑл пурне те ырӑ сӑмахпа, кирлӗ сӗнӳпе пулӑшма тӑрӑшать. Пире те мӑнукӗсене яланах ҫынна пулӑшма пӗчӗкрен вӗрентрӗ. Унӑн аллинче кирек мӗнле ӗҫ те ӑнӑҫать. Кукӑлӗ чи тутли, яшки чи техӗмли. Эпир ун патне тӑтӑшах ҫитме тӑрӑшатпӑр. Вӑл пире яланах кӗтет, чӳречерен ҫул ҫине тинкерет. Эпир пурте пӗрле пуҫтарӑнсан унӑн чӗри ҫав тери хӗпӗртет. Ҫӗр ҫинчи пур ырлӑхшӑн Анастасия Васильевнӑна тав тӑватпӑр. Ун умӗнче пуҫӑма таятпӑр. Пӗр кун сиктермесӗр, сар хӗвел айӗнче таса сывлӑхпа нумай-нумай ҫул пурӑнсам. Эпир сана юрататпӑр. Эпир, Екатерина, Алексей, Ольга, Анастасия, Вячеслав, Татьяна сана юратса юрӑ парнелетпӗр. Аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрине. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасӑр тӑрашнӑ маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Халь вара сире итлетпӗр. Чуна пама хатӗр эп сана, эп сана. Тӑват ача ҫуратса, ӳстерсе вӗрентсе, тӑрса юлтар килте атипе. Эс ялан тунӑ сӑхлан, шампӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шалпӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ ши тесе, ши тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, юрататӑп сана, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Уяв ячӗпе! Ҫак юрра юрласа сирӗн кӑмӑлӑра тупас терӗм, хисеплӗ хӗрсем, хӗрарӑмсем. Тепӗр ҫӗн уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул. Тавтапуҫ эсир пурришӗн ҫак ҫут тӗнчере. Юратнӑ аннене, мӑшӑра, кукамая, аппана, йӑмӑка, тӑхлачӑна. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче пурӑнакан Маргарита Алексеевна Спиридоновӑна ҫур ӗмӗре ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Вӗсем ҫемьере пиллӗкӗн ӳснӗ. Шкул хыҫҫӑн Маргарита Шупашкар хулинче ҫӗвӗҫӗне вӗренсе тухсан Елчӗкре ҫак профессипе тӑрӑшнӑ. 1992 ҫулта Валериан Николаевич Спиридоновпа ҫирӗп ҫемье ҫавӑрса икӗ ача пӑхса ҫитӗнтернӗ. Хӗрӗ Шупашкар хулинче шӑл юсакан больницӑра вӑй хурать. Ывӑлӗ министерствӑра водительте тӑрӑшать. Аслӑ хӗрӗ ҫемьеленнӗ, мӑшӑрӗпе икӗ ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Пирӗн анне 2000 ҫултан пуҫласа 2013 ҫулччен колхоз столовӑйӗнче ӗҫленӗ. Халӗ вара ялти лавккара тӑрӑшать. Аннеҫӗм, кукамай, эсӗ пирӗн ӑшӑ кӑмӑл ҫӑлкуҫӗ. Ӑс-тӑн, вӑй-хӑват параканӗ, ырӑ тӗслӗх, пирӗн пуянлӑх, нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх, Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, ҫӑлкуҫ таппилле телей сунатпӑр. Ӗҫре тивӗҫне ҫын хушшинчи хисепӳ нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Кунусем пархатарлӑ та тикӗс шутчӑр, ута ҫулу уҫӑлса пытӑр, кӗрекӳ ҫӑкӑр-тӑварпа, тӑванусемпе пуян пултӑр. Тавтапуҫ сана, аннеҫӗм, ӑшӑ сӑмахсемпе ыр пил панӑшӑн, йывӑрлӑхра пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн. Ял ҫинче хисеплӗ ҫын эс, аҫусемшӗн ыр анне, тӑвансемшӗн хаклӑ ҫын эс, пурӑн 100 ҫул ҫӗр ҫинче. Илемлӗ юрӑ йышӑнса илсем пиртен. Салампа амӑшӗ, мӑшӑрӗ, хӗрӗпе ывӑлӗ, кӗрӳшӗ, икӗ мӑнукӗ, Ефремовсен, Ивановсен, Кирилловсен, Смолинсен ҫемйисем, тӑхлачӑшсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан, Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Тӗлӗнмелле, сире лӑпкӑ та хӑватлӑ сӑмахӑр ҫынна макӑртать те, савӑнтарса тӗлӗнтерет те, кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет, чун-чӗрене хавхалантарать тата пурнӑҫ ҫулне тӗрӗс, тӳрӗ тытма сӗнӳ парать, ырӑ чунлӑ, таса кӑмӑллӑ пулма хистет. Эсир те хӑвӑрӑн хаклӑ тӑванӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савмастир пулсан 88 201 1070 номерпе шӑнкӑравлӑр. Хапӑл туса кӗтетпӗр. Хаваслӑ хыпар, ҫӗнтерӳ, ҫӗнтерӳ. Ҫут ҫиҫӗмлен ҫиҫрӗ тӑван ҫӗршыв ҫийӗн. Ҫынсем пӗр-пӗрне саламлаҫҫӗ хӗрӳ. Урамсенче савӑнӑҫ, юрӑ сасси.